Y peth gorau am ddysgu yw bod o amgylch plant. Hyn oes chi'n dod i'r ysgol yn teimlo'n yn isel neu yn teimlo fel, wedi blino heddi. Chi'n cyrraedd yr ysgol a mae jyst gwynebau nhw yn gwenu ar nôl yn chi. Gyda bore da, miss. Mae yna jyst cymryd popeth arall i ffwrdd wedyn. Oedd ei ddechrau pan o'n i yn ysgol gynradd, dwi'n meddwl, nes I weld athrawes oedd hi'n arbennig o dda, oedd hi'n nath I ysbrydoli fi. Ac o'n i'n blentyn eitha swil, eitha shei, a oedd hi'n esbonio pethau mor syml ac mor glir I fi. So oedd hynna wedi dweud, dwi eisiau bod yn athrawes. Cefais I le wedyn yn Prifysgol Bangor I wneud cwrs 3 mlynedd. Dywesus I lawr y llwybr I wneud 7/11, cyfnod llyfr 2. A cefais I llawer o brofiad o fewn y 3 mlynedd hynny. Un ohonyn nhw am 4 wythnos yn ysgol yn y Gogledd, a hynny yn blwyddyn 3-4, lle o'n i'n defnyddio'r sgiliau o'n I wedi dysgu yn ystod y flwyddyn ar lawr dosbarth, felly oedd hwnna'n grêt. Dwi wrth modd efo gweithio gyda fy nosbarth I, achos mae'n teimlo fel bod ni'n un teulu bach yn y dosbarth. Mae'n wastad yn dod mewn y dosbarth gyda rhywbeth diddorol sydd gyda nhw weid, beth sydd wedi bod yn neud dros y penwythnos, neu beth maen wedi bod yn neud dros y gwyliau. Dwi wastad un o'r pobl cyntaf I wybod beth sy'n digwydd yn eu bywydau bach nhw. Dwi wrth y modd wrth I bodd nhw yn darllen BFG prynhawn yma, achos o'n nhw'n edrych am geiriau newydd yn nhw erioed I clywed, ac o'n nhw'n chwerthin efo'r ffordd oedd y BFG mewn ffordd yn siarad, achos oedd e ddim yn siarad yn gywir, ond eto I gyd oedd o'n gawr hyfryd. "Oh, you is not very clever," the giant said, moving his great ears in and out. "I thought all human beings is full of brains, but your head is emptier than a bun dongle." Mae o yn swydd caled, a mae lot o waith iddo fo, ond mae gweld plant yn datblygu o flwyddyn 3 I flwyddyn 6, bod fi ddim yn dysgu nhw o flwyddyn 3 I flwyddyn 6, di dal yn gweld y dilyniant yn eu gwaith nhw, a mae'n special gweld nhw yn flwyddyn 6, mae'n arbennig gweld nhw yn flwyddyn 6. Dych chi'n newid bywydau nhw mewn ffordd o ddydd I ddydd, fel dwi'n joio pan maen nhw'n cael pethau yma tro cyntaf, maen nhw'n deall y broblem, maen nhw wedi bod yn meddwl amdano fe dros wythnos, a wedyn mae clic, a maen nhw'n cael dwi wrth y modd efo hynna. Mae'r staff, dwi'n meddwl, yn rhan fawr o'r swydd. Dwi'n meddwl os oes gennych chi staff cefnogol a staff hapus a doniol, dwi'n meddwl bod hynna yn arbennig o dda, mae'n hyfryd.